Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Toutai ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki. Tapu ki he kau taulaʻeiki mo haʻa lotu. Tapu atu ki he sola pea mo e vūlangi kotoa pē ʻoku toutou fanongoa ʻa e polokalama ako lēsoni faka-Sāpate pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e houa ko eni, ke u fakafofongaʻi atu e kau ako lēsoni ʻi he houa ni, ko hono ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, pe ko fē pē tapa e kolope ʻoku ke ʻi ai, ʻoku hounga ʻaupito ʻaupito kiate kimautolu ni ʻa e tukuange homou ngaahi femoʻuekina, ka mou fanongoa ʻa e vahevahe pea mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu ia ʻe hoko ʻa e lēsoni ʻe fai hono vahevahe mo hono talanoaʻi ʻi he ʻaho ni, ko ha tāpuaki kiate koe, hangē ko e tāpuakiʻi ʻo kimautolu ni ʻe he akoʻi ʻo e lēsoni. Fiefia foki he houa ni ke talitali lelei ʻa e kaunanga kae ʻumaʻā e tamaioʻeiki ʻoku na loto tō kae kau mai ki he vahevahe ʻo e lēsoni ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi heni e ʻEletā Malumaka. Mālō ʻaupito ʻaupito ki he tali e fakaafe ki heʻetau kaungā ako pea mo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Ko Malumaka, ko e ʻEletā ia ʻe taha e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi. Pea fiefia ke talitali ʻa Mele Lopasi Lātū, ko e tokotaha ni, fiefia ʻaupito ʻaupito heʻene loto lelei ke kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko Lopasi, ko e tokotaha ngāue fakakauniseliingi ia, pea ko ʻene taukei ʻe tokoni fakataha pea mo Malu ʻi hono vahevahe atu ʻo e lēsoni. Kae kehe, kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou fakaafeʻi pē muʻa ʻa ʻEletā, kātaki ʻa Lopasi, ke ne fakamolemole ʻo taki muʻa kitautolu ʻi he lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko koe ʻa homau fakatupu, ko koe ʻa homau falalaʻanga, pea ko koe ʻa homau fakamoʻui. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio hifo ʻiate kimautolu. ʻAmanaki ke mau vahevahe ʻa hoʻo folofola. Foaki mai muʻa ʻa e poto mo e ʻilo ke lava ke mau vahevahe ʻaki ia. Ka kimuʻa ia, Tamai, ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe ʻi he fai tāpuaki mo e fakahao moʻui ʻoku ke fai kiate kimautolu, ʻo mau aʻusia e efiafi ni, neongo ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka kuo fakahoko lelei ia ʻe he ʻAfiona. Fakamolemole, Tamai, ngaahi meʻa te mau fetalanoaʻaki, fekauʻaki pea mo e lēsoni mahuʻinga ʻo e uike ni. Fakanofonofo muʻa ia e ngaahi loto ʻo kinautolu ʻoku fanongo mai, pea pehē foki kiate kimautolu. Fai tāpuakiʻi ʻa e kau fanongo, pea pehē foki mo kimautolu, ʻEiki. Mau kole hake ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Lopasi hono tataki kitautolu ʻi he lotu. Ko e lēsoni foki eni mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻoku tau aʻu mai ki ai he uike ni, ʻa e lēsoni hono 10. Ko e kaveinga e lēsoni ʻoku talanoa ki he education in art and science. Pe ko e ako heʻetau vakai ki natula pea mo e saienisi. ʻOku fakamamafa foki e lēsoni ʻa e kuata ko eni ʻi he ako fakakalisitiane. Pea ne ʻosi fai hono talanoaʻi ia mo e kakai kehekehe pē he faʻunga ko eni, ʻa e lēsoni ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he lēsoni hiva. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻEletā kae ʻumaʻā Lopasi ʻi he houa ni, ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku mo mahuʻingaʻia ai ke fai hano vahevahe mei he ngaahi lēsoni kuo tau ʻosi situʻa ki ai. Pe ko fē pē ha lēsoni ʻoku mo fakaʻamu ke kiʻi lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ke tau kamata pea mei ai, kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni, pe ko e uike ni. Ka kamata pē mei he ʻEletā. ʻI ai ha kiʻi meʻa ʻoku ke mahuʻingaʻia ai mei he ngaahi lēsoni, lava pē ke vahevahe mo kitautolu he houa ko ē. Mālō ʻEletā. ʻAi, mālō ʻaupito, Faifekau. Ka ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae lava ke u kau ʻi he polokalama ko eni he ʻaho ni. Ko e taha e kiʻi fakakaukau naʻa ku mahuʻingaʻia ai, kau fakaʻofoʻofaʻia ai he lēsoni ko eni kuo ʻosi. Ko e taimi naʻe fakamatala ai ʻa e ʻEletā ʻamanaki ʻo felāveʻi pea mo e hanga ko ē he ʻIkale ʻo fafanga mo tauhi ʻa e ʻuhiki. Ko e fakaʻamu ko ē ke lava ʻo puna, pea ke moʻui pē ia ʻiate ia. Ko e taimi ko ē ʻoku fakaʻamu ai ke puna ko ē e kiʻi ʻIkale, ʻoku ne hanga ʻo hiki e kiʻi ʻIkale siʻisiʻi ʻo tukuange ke mei he māʻolunga taha ke tō hifo. Pea ko ʻene ofi ko ē ki he kelekele, ʻoku toe ʻalu ko ē piki hake ʻo hake, kae ʻoua leva kuo lava e kiʻi ʻIkale ʻo puna. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakakaukau pehē pē ʻa e mahuʻinga ʻa e hanga he ʻeku taki ʻo hiki au he ʻaho ni ʻoku māʻolunga pea ʻoku ne hanga ʻo tukuange au. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē toe ʻalu hifo pē ʻo toʻo hake au, ʻa e ke u lava ʻo puna. Ka ʻoku ou fakamālō ki he taki heʻene falala mai ke u kau ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito Malu, pea ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻi he ako ko ē ʻoku tau fai ʻi he fonongaʻanga ʻo e ngaahi uike. Lovasi? Tuku foki e hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi aofaki, kae ʻatā mo au ke fai ʻa e vahevahe ki heʻetau lēsoni. Ko e te foki pē ʻeku manatu ki he lēsoni ko ia, lēsoni 9 ʻo e uike kuo ʻosi ko e ʻaho Mōnite, ʻa ia ko e Let Your Light Shine, ke ulo atu ʻa hoʻo maama. ʻA ia ʻoku toʻo ia ko ē mei he tohi ʻa Mātiu. ʻI he fuʻu kuonga ko eni ko e fuʻu kuonga ʻoku te u pehē pē ʻoku fakailifia, fakapoʻuli. Ka ʻi heʻetau tui falala ki he ʻOtua mo e tokoni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻe hanga ʻetau ngaahi tōʻonga, mo ʻetau ngaahi malimali, mo ʻetau ngaahi lea, ʻo fakahuelo atu e ʻofa ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu, pea ʻe maamangia ai ha niʻihi kehe. Ko e meʻa ena mahuʻinga ai. Mālō, mālō ʻaupito Lopasi. Ko e taha e fakakaukau moʻoni ʻaupito ia ʻe Lopasi ʻi he lēsoni ko eni, tautefito ki heʻetau fakamamafa ʻi he ako fakakalisitiane. Naʻe laveʻi he taha ʻo e ngaahi lēsoni ʻa e fakakaukau ʻoku sai pē tokāteline ia mo hono moʻoni. Maama pē ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu tokotaha ai pē ʻa e Sāpate ia ʻikai ke kau ai e ʻofa. Taimi ko ē ʻoku fononga tokotaha ai pē vahehongofulu ʻikai ke kau ai e ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ko ha maama ia. ʻA ia ʻoku totonu ke ne hanga leva. Ko e ako fakakalisitiane, ko hono faʻunga ko e ʻofa. Pea ʻe fisikituʻa leva ia mei he ngaahi huelo kehekehe ʻo e fakahoko fatongia. Mālō ʻaupito ʻa e tānaki mo e vahevahe mahuʻinga. Ko e lēsoni 10 eni tau aʻu mai ki ai ʻe kau ako lēsoni. Pea ko e kaveinga ʻo e lēsoni 10 naʻa ku lave ki ai ʻanenai, Education in Art and Science. Pe ko e ako ʻi natula pea mo e saienisi. ʻOku talanoaʻi lahi ʻaupito e fakakaukau ia ko eni. Ko moutolu eni mou fanongo mai ki heʻeku ngaahi ako Tohi Tapu he Pulelulu. Naʻa ku lave he Pulelulu ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fakatupu ʻa e ʻOtua he ʻaho hono fā. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua he ʻaho hono fā, ko e maama lahi ʻi he ʻaho, maama ʻi he poʻuli pea mo e ngaahi fetuʻu. ʻA ia ko e laʻā, māhina pea mo e ngaahi fetuʻu. Ka ʻoku tālafili hotau māmani, tautefito kiate kinautolu ko ē ʻoku ako ko ē ki natula. ʻOku tuʻu fēfē, ko e hā e meʻa ʻoku ne pukepuke kinautolu ʻi he vavā. Ko e fakakoloa ko ē lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku pehē ni hono ʻomai kiate kitautolu he talateu. Ka tuʻu tokotaha pē ʻa natula, tuʻu tauʻatāina pē ʻa saienisi, ʻikai ke kau ai e moʻoni pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke maʻu ko ē ha faʻahinga mahino lelei ai ʻo fakatatau he fononga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kovi e ako ki natula, ʻoku ʻikai ke kovi e ʻilo fakasaienisi ia, ka ʻoku totonu ke hoko e ongo malaʻe ʻe ua ko eni ke faʻunga ia mei he folofola. He ko e ʻi he kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua hotau māmani pea mo langi. ʻA ia ko e faʻunga ia ʻo e sio e saienisi pea mo natula. ʻOku veesi tefito ʻetau lēsoni ʻi he tohi ko ē ʻa Saame, Saame 19 mo e veesi ʻuluaki ʻoku pehē ni hono lau. ʻOku fakahā ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. ʻOku fakahā ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e hoko atu ko ē ʻetau ako ko ē he ʻaho ni kau ako lēsoni, ʻe toki fakaikiiki atu ʻe he ʻeletā pea mo Lopasi ʻa e huʻunga fononga ʻoku tākiekina ai kitautolu ʻe he lēsoni. Ka ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau fakakaukauʻi he kamataʻanga. Kotoa natula, ʻa ē ko ē ʻoku tau lava vakai ko ē ki ai, ʻoku ne fakahā mai e nāunau ʻo e ʻOtua. ʻOku tānaki mai leva ʻetau sio ki he ʻatā, ʻa e fakaofo e ngāue ʻa hono nima. Fakamolemole pē ʻEletā, tau kamata pē meia koe he ʻaho ʻuluaki, ko hono kaveinga, ʻOtua tokotaha pē. Pe ko e the Lord alone. Talanoa mai ange ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ko e fakatupu. Sai. Mālō, Faifekau. Ko e fakakaukau ē kuo ʻomai ke u talanoa ki ai, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko e fakatupu. Pea kimuʻa ko ē ke u hoko atu ʻeku talanoa ki he kaveinga ko eni, ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou loto pē ke u ʻuluaki kiʻi vahevahe pē kimuʻa pea u toki hoko atu. ʻA ia, ko e taimi pē te tau talanoa ai ki he ʻOtua ko e fakatupu, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa lalahi ko eni ʻe ua. ʻOku ʻi ai e ongo maʻuʻanga fakamatala ki he ʻOtua e fakatupu, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e folofola, pe ko e Tohi Tapu ʻa e ʻOtua, pe ko e Tohi Tapu. Pea ko hono ua e maʻuʻanga fakamatala ki he ʻOtua e fakatupu, ko ʻene fakatupu. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko natula. Pea tuku muʻa ke u kamata ʻaki e kiʻi fakakaukau ko eni, ke u lau atu pē e kiʻi veesi ko eni. ʻIa Loma vahe 1 pea mo e veesi hono 18, ʻoku pehē ni hono fakalea. He ʻoku fakahā mei he langi ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki he taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku taʻofi ki he moʻoni. Mahino pē taʻelotu, pea ʻoku mahino pē pea mo e fakakaukau e taʻemāʻoniʻoni. Ka ko kinautolu ko ē ʻoku taʻofi ki he moʻoni, ko e anga eni ʻeku fakakaukau. Ko e faʻahinga eni ia ʻoku ʻikai pē ke nau tui ʻOtua nautolu. Ko e faʻahinga eni ia ʻoku ʻikai pē ke nau loto nautolu ia ke nau ʻilo ki he ʻOtua. Nau taʻofi pē nautolu ki he moʻoni. Pea ʻoku tala mai ko e faʻahinga kakai eni ʻe tolu ʻoku houhau ai ʻa e ʻOtua. Ka tuku ke tau hoko atu he veesi hono 20, ʻoku ke tau sio ange pe ko e hā e ʻuhinga naʻe houhau ai e ʻOtua. Tala mai he veesi hono 20, he ko e ngaahi meʻa taʻehāmai, ʻa ia ko hono mafimafi taʻengata. Ko e meʻa taʻehāmai, te u fakakaukau pē, te u fakalea ia pehē, ko e misiteli. Ko e meʻa taʻehāmai, mo e mafimafi taʻengata, pea mo hono ʻOtua. Meʻa ia ʻe tolu, meʻa lalahi ʻe tolu. Ka ʻoku tala mai heni he ʻaposetolo ia, ka neongo ʻene hangē ʻoku hā faingataʻa, ka ʻoku tala mai ʻaposetolo, ka ʻoku ʻilongofua ia ʻi hono ngaohi ʻo māmani. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ngali hā faingataʻa, tala mai ʻaposetolo ia, ʻoku ʻiloʻingofua pē ia ʻi hono ngaohi ko ē ʻo e foʻi māmani. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻiloʻi ia ʻi he ngāue, ʻi he ngaahi ngāue mo e ngaahi meʻa kuo ngaohi. ʻA ia ʻi he ngaahi fakatupu ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻo e fakatupu. Ko e konga fakaʻosi ʻo e kiʻi veesi ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau tokanga ki ai. Pea ʻoku tala mai, pea ʻoku ʻikai ha haoʻanga ʻo kinautolu. Ko kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke tokanga ko ē ki he ngaahi fakahinohino ko eni, tala mai ʻoku houhau e ʻOtua ia, pea he ʻikai ha haoʻanga ia kiate kinautolu mei heʻene houhau. Ka tuku muʻa ke u talanoa atu pē ʻi he veesi tefito, ke u hoko atu ʻeku talanoa ki he veesi tefito ʻo e lēsoni efiafi ni, ʻi he Saame 19. Saame 19 ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻOku fakahā ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. ʻOku lea ʻa e ʻaho ki he ʻaho, pea ʻoku fakahā ʻe he pō ki he pō ʻi he ʻilo. Pea ʻoku ʻikai ha lea pe ha leʻo te ne taʻeongoʻi. ʻE kāinga mo e kau fanongo, ʻoku fakamatala mai he Saame kiate kitautolu, ʻoku fetalanoaʻaki ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fakatupu. Tala mai he tangata tohi Saame, ʻoku fakahā ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunau pea mo e mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Pea tala mai ʻoku talanoa e ʻaho ki he ʻaho. Fanafana e pō ki he pō ʻi he ʻilo. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea, ha leʻo te ne taʻeongoʻi. Pea ko e fakakaukau ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau he ko e ʻOtua pē ʻo e fakatupu, ʻoku fetalanoaʻaki mo ʻene fakatupu. Ko kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku hangē pē ʻa natula ia ko ha foʻi fakamoʻoni, ʻoku ne fakahā mai pē ka ʻoku ʻikai ke lava ʻo lea mai kiate kitautolu. Tau sio pē, kapau te tau sio he poʻuli ki he ʻatā pe ko e ngaahi langi, ʻI he fakaʻofoʻofa e ulo ʻa e fetuʻu, pea mo e tuʻu ʻa e māhina, tau sio he ʻaho, he hopo ʻa e laʻā mei hono hopoʻanga, ʻoku kei tō pē ki hono hoponga. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo fakahā mai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fakatupu ʻa e langi pea mo māmani. Pea ʻi he fakakaukau ko ia, ʻoku hanga ʻe he pēteliake ʻo fakaʻosi mai ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ʻi heʻetau fehuʻia ko ia. He koeʻuhi ko e tuʻu ʻa e fetuʻu he langi ʻoku fepaki ia pea mo e lao ko ē ʻa kalāviti. He ko e lao ʻa kalāviti ke ne ʻohifo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi ʻolunga ki lalo. Ka ko ʻetau fakafehuʻi, ko hai naʻa ne fakapipiki e fetuʻu ki he ʻatā? Ko hai naʻa ne fokotuʻu ʻa e māhina ke ulo ke fakaʻofoʻofa e poʻuli? Tala mai he pēteliake kiate kitautolu, ʻi he tohi ʻa Nehemaia vahe 9, pea mo e veesi hono 6, ʻoku ne tala mai, ko Sihova tokotaha pē naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. Fakatokangaʻi ange e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Ko e ʻulu ʻo e ʻaho ko eni, ko Sihova tokotaha pē. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha hingoa kehe ia he fakatupu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hingoa ia ha tangata saienisi mataotao naʻe ʻomi ke kau he fakatupu ke tokoni kia Sihova ʻi hono fakatupu e māmani ko eni. Tala mai ʻe Nehemaia vahe 9 pea mo e veesi hono 6, ko Sihova, pea ko Sihova tokotaha pē naʻa ne hanga ʻo fakatupu ʻa e langi pea mo māmani. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tākiekina fakaʻofoʻofa kuo fai ki he kamataʻanga ko ē e lēsoni e ʻaho ni. Lōmasi, talanoa ange ki he ngaahi fakamoʻoni mei natula, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻa māmani, ʻa e māmani ko eni, pea ko e hā e ʻamanaki ʻoku tau maʻu ʻi he ʻilo ʻa e ʻOtua ko eni, ʻi he ngaohi, ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai? Mālō ʻaupito e faingamālie kuo ʻomai, ka te u kiʻi tānaki atu pē ki hoʻomo lave ko ē ʻanenai, ʻa e folofola, pea mo e saienisi, pea mo natula. ʻA ia ko natula, he ʻikai ke tau moʻui ai tautolu ia, ʻikai ke hanga ʻe natula fakamoʻui tautolu. Ka ko e folofola, ʻoku totonu ke tau tui, he ko ia ia te ne hanga fakamoʻui ʻa tautolu ki he ʻOtua. Ka ko e ngāue ʻa natula, ko hono fakahā mai ʻa e mafi, pea mo e mālohi ʻa e ʻOtua. ʻIa Loma vahe 1 veesi 18 ki he 21, ʻoku talanoa ai ki he natula mālohi ʻo e ʻOtua, mo hono natula ʻofa, ʻoku fakahā pea fakaeʻa ia ʻi natula. Kapau te tau vakai ki he māmani ko eni, mo ʻene vilo. He ʻoku pehē he kau fakatotolo, kapau ʻe toe tuai ʻaki ha vahe hongofulu ʻe taha ʻa e vilo ko ia ʻa māmani, ʻe toe lōloa ange ʻa e ʻaho, pea ʻe toe lōloa ange ʻa e poʻuli, pea kau kovi ia ki he faʻahinga tangata. Kapau naʻe toe siʻi ange ʻa māmani ʻaki ha vahe ono ʻe taha, he ʻikai ke maʻu ʻe māmani ia ʻa e ivi kalāviti ko ia ʻoku tau maʻu he taimi ni. ʻI he uesia, ʻe uesia ai ʻetau moʻui. Ko e fakahā mai ia ʻa e mafi mo e poto ʻo e ʻOtua naʻa ne faʻu ʻaki ʻa natula. Ki he māhina, ʻoku ʻi he maile nai ʻe 939,000 ʻa hono mamaʻo mei māmani. Kapau naʻe maile ʻe 50,000 ʻa hono ofi, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻui ia ʻi māmani. Ko e fakamoʻoni mei he vavā, ko e atmosphere. Ko e hā e fakatonga ki he atmosphere, Faifekau pea mo Malu? Meʻa pē ko e ʻātakai. Ko ia. Ē, ko e atmosphere pe ko e ʻātakai ko eni ʻoku faʻu he ʻOtua ʻoku ne ʻātakai ʻaki ʻa māmani. ʻOku pehē ʻoku hangē ia ha fuʻu pulupulu pe ko ha sipi. ʻOku ne hanga ʻo maluʻi ʻa māmani mei he kasa kona, deadly radiation, ka kapau naʻe ʻikai e atmosphere ko eni, he ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻe moʻui ʻi māmani. Ka ʻoku feinga māmani pea mo e kau saienisi ke liliu ʻa māmani. Ka ʻoku ʻikai ke nau fakakaukau nautolu ke liliu ʻa kinautolu. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻe hangē ko e pepe. Ē? ʻOku ʻasi pē pepe heʻetau lēsoni. Ki he stage ʻe fā ʻo e pepe pea toki aʻu ai ʻo hoko ko e pepe. ʻOku foʻi moa. Pea ʻoku ʻi ai hono lao fakanatula ki he foʻi moa. ʻO hoko ai ki he stage hoko. ʻAlu hake katapila, ʻa ia ko e meʻa katapila ko ʻene maʻu moʻui, ē. Maʻu meʻatokoni lahi taha. He ko ia, he ko e meʻatokoni moʻui lelei taha ʻoku kau lelei ia ki ai ki heʻene motuʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakaofo taha ai ʻa natula, he taimi ko ē ʻoku feinga ai ko ē kiʻi foʻi katapila, ke ne aʻu ko ia ki he pepe, ʻoku ne feinga ke fakatalatala ʻa e kili fefeka mo e kili ko ia ka ne hokosia ko e pepe. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu ki ai ʻeku lēsoni, ʻeku lēsoni ʻaʻaku. Kapau ʻe hanga ʻe he pepe ʻo kei taulani mai hono kili motuʻa, mahalo ʻe puna fakafaʻahitaha. Ka ko e ʻomai ko ē kia kitautolu ko e faʻahinga tangata ke tau ako mei he natula ʻo e pepe, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tukuange ai, ka tau ʻunu ki muʻa, ē, tau falala ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku mafuli ai ko ē ʻa e pepe, ʻo hoko ko e pepe, ʻoku fai ʻa ʻene transition pe ko ʻene fetongi ko ia ʻi ha lalo laʻi ʻakau, pe ko ha lalo fuʻu ʻakau, pipiki ai. Pea ʻoku ʻomai leva kia kitautolu, ko e vai papitaiso, ko ʻetau hūʻanga ia ki heʻetau moʻui fiefia, ke tau hoko ko e ngaahi pepe fakaʻofoʻofa, pe ko e ngaahi moʻui fakaʻofoʻofa, ke tau tala ʻa e mafimafi, pea mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Mālie. Fakafetaʻi, fakafetaʻi e fakakaukau. He ʻoku ne ʻomai ko e mo ongo fakamatala ko ē ki heʻetau lēsoni he ʻaho ni, ʻoku ne fakaeʻa mai fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke lilo e ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke fūfūnaki ia. ʻOku eʻa, pea ʻoku tau sio ʻilo ia ʻi heʻene folofola, pea mo natula. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Fakamālō atu e ongo ʻau lēsoni ʻa e tānaki lelei. Ko e ʻaho ko ē hono hoko ʻoku ou toe ongoʻi au kau kamata ke u tūtūkina he taimi ni he fanongo, heʻene fuʻu mālie pehē ko e fakakaukau. He ʻoku talanoa he ʻaho hoko ia, the beauty of holiness. Pe ko hono fakalea fakatonga, ko e matamatalelei ʻa e māʻoniʻoni. Mana. Fakakaukau ia, fakakaukau ko ia he anga ko ē ʻetau nofo fakakalisitiane, ko ʻetau nofo fakalotu. ʻOku fēfē ʻa e fakafeangai ʻa e māʻoniʻoni? The beauty of holiness. Leta, talanoa mai ange ki he felāveʻi e fakakaukau ko eni. ʻA ena ʻoku lave ki ai. Matamatalelei ʻa e māʻoniʻoni. Pea mo e malaʻe ko ē ʻo e ʻaati ʻi he ako. Fai mai ha kiʻi tokoni ai. Sai, mālō, Faifekau. ʻOku ʻomai foki e fakakaukau, fai mai Faifekau, ke u hanga fakafelāveʻi ʻa e ongo fakakaukau ko eni ʻe ua. ʻA e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Pea mo e malaʻe ʻo e ako. ʻO e malaʻe ʻo e ʻaati ʻi he ako. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he lēsoni, ʻoku tohi pē foʻi lea ko eni ko e ʻaati, ka ʻoku tau puʻaki fakatonga pē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano foʻi lea totonu fakatonga. Ka ko ʻeku feinga ko ē ke u lava fakamatala e fakakaukau ko eni, naʻa ku ʻuluaki feinga ke u ʻiloʻi, ko e hā koā e ʻuhinga e ʻaati. Naʻa ku fai kiʻi fakatotolo atu ki hoku kaumeʻa ko eni ko e Kūkolo. Pea ko e fakamatala eni naʻe ʻomai ko ē he Kūkolo. Talamai he Kūkolo ka ko e ʻaati, ko e subjective. ʻA ia ko e subjective, ko e foʻi fakakaukau, ko e meʻa ia ko ia ʻoku ʻosi ʻiate kita pē ia. ʻOsi ʻiate kita pē ia. Hangē ko eni, kapau te u sio ki ha matalaʻi ʻakau, pau pē, ʻo, matalaʻi ʻakau fakaʻofoʻofa ē. Pea sio pē mo e faifekau ki he matalaʻi ʻakau, talamai faifekau, ʻikai ke u lanu fakaʻofoʻofa ia. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻoku ʻiate kitautolu pē kae kehekehe pē fakafalala, he anga ko ē ʻetau sio. ʻA ia, ko e ʻaati ʻi heʻeku fakakaukau, ke fakafelāveʻi pea mo e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni, ʻoku ʻosi ʻomai pē he Saame ia e kiʻi fakakaukau ke tau sio ki ai. Saame 96 veesi hono 9, ka ʻoku pehē ni hono fakalea. Hū pea lotu kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ko e laine pē ua, ko hono ua, pea mou manavahē ʻi hono ʻao ʻa māmani kotoa pē. Talamai ke tau hū, pea tau lotu kia Sihova ʻi he matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ua, ke tau manavahē ʻa māmani kotoa pē kiate ia. Sai, ʻoku hoko mai leva ʻa e poto ia ko Solomone, ʻo ne hū mai ʻo tokoni ke fakamaama mai e fakakaukau ko eni. Talamai he poto ko Solomone he tohi Fakalea Fakatātā vahe 20 pea mo e veesi hono 12, talamai he poto ia ko Solomone, ko ʻene fakalea eni ʻoku pehē. Ko e telinga ʻoku fanongo, mo e mata ʻoku sio, naʻe ngaohi fakatouʻosi pē kinaua ʻe Sihova. ʻE kau fanongo, fakatokangaʻi ange, ko e kaha eni ia he kupu mahuʻinga ko hotau sino. ʻA e mata ʻoku fai e sio, pea mo e telinga ki he fanongo. Pea ngalingali, Ko e moleʻanga eni ʻa e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni meiate kitautolu. Matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni meiate kitautolu. Te u ʻoatu pē kiʻi fakatātā ko eni ke tau toe kiʻi sio pē ki ai ke ʻomi e fakakaukau ke toe ofi ange. Kapau te u hanga ʻo pukepuke hoku nima ha kiʻi matalaʻi ʻakau, te u sio ki ai ko e matalaʻi ʻakau fakaʻofoʻofa. Fakakaukau ange ki he kiʻi matalaʻi ʻakau tatau pē ʻi he taʻu ʻe 6000 tupu kuo hili. Fakakaukau fakafoki ki mui ki he taʻu ʻe 6000 tupu kuo hili. ʻOku ke pehē naʻe fakaʻofoʻofa pehē ʻa e kiʻi matalaʻi ʻakau, pe naʻe toe haohaoa, pe naʻe toe fakaʻofoʻofa ange ia, he teʻeki ai ke hū mai e angahala ki māmani. Fakakaukau ia. Ko e haohaoa ko ē ʻa e kiʻi matalaʻi ʻakau, ko ia naʻa ne hanga, ko e lea ia ʻe taha ki he māʻoniʻoni. Ko e haohaoa, ko e fakaʻofoʻofa, ko e the beauty of holiness, pe ko e matamatalelei ʻo e kiʻi matalaʻi ʻakau, pea mo ʻene māʻoniʻoni. Tau fakakaukau pē teʻeki ke hū mai angahala, naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi, pea naʻe ʻi ai pē kuonga ia naʻe ʻikai ke mate faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga pē ko e hā, he naʻe teʻeki ai ke hū mai angahala ai. Pea ko e taimi pē naʻe hū mai ai angahala, pea ʻoku tau ʻilo pē ʻa e talanoa ʻa e fakatupu, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau mate ai he ʻaho ni. Ka ko e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni, fakafoki ʻetau fakakaukau ki he kamataʻanga. Ko e feinga ko ē ke fakafelāveʻi ʻa e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni, pea mo e malaʻe ʻo e ʻaati ʻoku pehē ni. Ko e taimi pē naʻe sio ai e ʻuluaki ongo mātuʻa ki he fakaʻofoʻofa e fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku tala mai ia, naʻa na ʻofa ange naua he fakatupu ʻa e ʻOtua, kae ngalo ʻa e ʻOtua ia ʻo e fakatupu. ʻĒmeni. Pea ko e taimi pē naʻa na fanongo ai ki he fakatauele ko ē ʻa e fili, naʻe ngalo ia naua ia ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu. Pea ko e taimi ia naʻe hū mai ai ʻa e loto hikisia, pea mo e loto fie tatau, pea mo e ʻatamai fie māʻolunga, pea ko e moleʻanga ia ʻa e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ka ko eni ʻe kau fanongo, ʻoku teʻeki ai pē ke mole ʻetau ʻamanaki. ʻĒmeni. He ko eni, ʻoku fakaongo mai he ngaahi Saame, tau lotu pea tau hū kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. ʻIkai ke ʻuhinga mai ia ke tau teunga foʻou mai maʻu pē ki he lotu he Sāpate. He kapau ʻe pehē, te u teunga foʻou au, teunga foʻou mo e hoa, pea kapau toko 10 e fānau, te nau teunga foʻou, ʻe iku ia te tau taʻekai. Ka ʻoku ʻuhinga mai ʻa e tangata tohi Saame, ke tau ʻai e teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ko eni ʻoku tala mai pē ia he laine hono ua, ke mou manavahē ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa māmani kotoa pē. ʻE kāingalotu, ko e teunga ia ʻoku fakaʻamu mai ʻa e tangata tohi Saame ke tau tui, pea tau hū ʻaki kia Sihova, ke tau ʻai ʻa e loto manavahē. ʻOku ʻikai ke u talanoa ki he loto manavahē ko ha loto ilifia. Ka ʻoku ou talanoa ki he loto manavahē, ke tau hū kia Sihova ʻaki ʻa e loto vaivai, pe ko e loto ʻapasia. ʻĒmeni. Pea ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ko e founga pē ia ʻe taha ʻe ʻi ai e ʻamanaki ke tau toe foki pē ʻo maʻu ʻa hotau faingamālie, ko e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō, ʻe pē fakakau. Mālie lahi, ʻoku ke tānaki ko e fakakaukau hono tali e fehuʻi. ʻOku haʻu e fakakaukau ni kiate au ʻi he foʻi hiva ko ē ʻa e kau lekau pē. Tokangaʻi ho mata hoʻo sio. ʻIo. Tokangaʻi ho telinga hoʻo fanongo. Ka ʻoku ne fakafelāveʻi ia, he ʻe faifai kuo ne toʻo e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Lopasi, ka kiʻi nofo ange fakakaukau ko eni ʻe Lopasi fakamolemole. Ko e hā ʻa e ngalingali fakatuʻutāmaki taimi te tau fakamamafa ai pē he matamatalelei? Okay, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku fanongo mai ʻetau kau talavou. ʻĒmeni, ʻēmeni. He ko e taimi lahi ʻoku tau fakamafamafa pē ki he talavou. Ka ko e Sēnesi vahe 3 veesi 6, ʻoku talanoa ai fekauʻaki mo e tō ko ē ʻa ʻIvi. Naʻe lave ki ai e ʻeletā. Naʻe ʻalu atu ia ko ē ki he fua ʻakau, naʻa ne fakaʻofoʻofa ia ʻi he fua ko ē foʻi ʻakau. Pau pē naʻe pōlelei, pau pē naʻe lanu poloʻuto mai. Pea ko e ʻuhinga ia meʻa naʻa ne pakiʻi ai, ʻo ngalo leva ai ʻa e finangalo mo e tuʻutuʻuni naʻe tala ʻe he ʻOtua kiate kinaua, ʻa e kiʻi fuʻu ʻakau pē ko ē ʻe taha, ke ʻoua te na ala ki ai. He kapau naʻe ala atu ko ē ʻa ʻIvi, ʻoku pehē ʻoku mae e fuaʻiʻakau, ʻikai ke u tui au te ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻene fakakaukau ki ai. Ka ko e talavou, ko e meʻa ia naʻe tō ai ko ē ʻa ʻIvi. Sēnesi ko ē, Lea Fakatātā vahe 6 veesi 25, ʻoku tala mai, ʻoua naʻa ke holi ʻa ho loto ki hono fakaʻofoʻofa, pea ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi koe hono laʻimata. ʻA e laʻimata ko ē ʻo e tokotaha. ʻE, ʻoua naʻa tuku. He pau foki ko e fili ʻe feinga mai he taimi lahi ʻaki ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻaki ʻa e takemokemo mai mahalo hono laʻi fofonga. Fakakuitaha. Fakakuitaha, ē? Ka ʻoku tala mai heni, ʻoua naʻa ke holi ʻa ho loto ki hono fakaʻofoʻofa, pea ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi koe hono laʻimata. ʻOua naʻa tuku ke hū mai ʻa Sētane. He koeʻuhi kapau te tau nofo tafataha pē tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne ʻomai ʻi natula, te tau ʻiloʻi pē tautolu e taha ko ē ʻoku mata kākā, mo e mata ko ē ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. Ka ʻia Palōveape vahe 31 veesi 30 ʻoku tala mai, ko e meʻa kākā ʻa e fakaʻofoʻofa mo e matamatalelei, ka ko e vaʻinga ʻa e hoihoifua. Ka ko e fefine ʻoku manavahē ki he ʻOtua, ʻoku taau ia ke fakaʻapaʻapaʻi. Ē? ʻOku faingataʻa ke tau sio, pea ke tau ʻiloʻi pe ko fē ia ʻa e tala, ʻa ia ko e talavou fakaʻotua ʻoku lau ki ai ʻa e veesi naʻe lave ki ai ʻa Malu ʻanenai. Ko e talavou mo e hoihoifua fakaʻotua, ʻoku ʻikai ko e hoihoifua fakaemāmani. He ʻe lava pē ke haʻu pē ha taha ia ʻo valivali mai hono mata, pea fakaʻofoʻofaʻia ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻulungaanga fakaʻotua. ʻA ia ko e hā nai, mo tokoni mai ange, ko e hā e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ʻoku ʻuhinga mai ki heni, ha fefine pe ko ha taha ʻoku manavahē ki he ʻOtua, ʻoku taau ia ke fakaʻapaʻapaʻi. Pea ʻoku taau ia ke fili ko hoto kaumeʻa. ʻA ia ʻoku ou sio atu mahalo ko e fefine ʻoku tokanga ki he lotu. Fefine ʻoku fakaʻapaʻapa ki ai, fakaʻapaʻapa ki heʻene mātuʻa, fakaʻapaʻapa ki he taha kotoa pē. Mo toe hā fua. Ko e talanoa mālie naʻe fai ʻe ʻEletā he kamata. He kuo ʻosi talanoa mai pē e tohi ʻa Saame ki ai. Ko e talavou mo e matamatalelei ki he māʻoniʻoni ʻa e tokotaha ʻoku manavahē. Ko ia. Pea ʻoku ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo fakalute foʻi fakakaukau ʻe ongo lēsoni ʻe fakakaukau ko ē. He ʻoku pehē ni. Mahalo ko ʻetau nofo fakatonga, ko e faʻahinga akonaki ʻoku fai ʻe he tamai pea mo e faʻē heʻetau nofo fakatonga. Sai pē talavou ia. Sai pē ʻa e koloa ia. Ka ʻoku toe sai ange ha fefine pe ko ha tamasiʻi ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Ka ʻoku ou ʻosi fanongo au he tokotaha ʻoku akonaki ʻo pehē, sio ki he talavou he ko e meʻa ia ʻoku ke mo fie fononga ʻaki holo. Ko e sio ʻulungaanga ia ʻe toki ako. Ka ko e mata ia. Ka kehe ia mo e lau ko ē folofola. Ko ia, ko ia. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻe Lopasi kae ʻumaʻā e tā, hono fakamaama kitautolu e fakakaukau ʻo e fakaʻofoʻofa ko ia. Tau hiki eni ki he ʻaho Tūsite. ʻOku pehē kaveinga ʻaho Tūsite, expert in error. Pe ko e kau poto, pe mataotao, he fai e meʻa ʻoku hala. Lopasi, te u kamata meia koe. Talanoa mai ange ki he ngaahi akonaki ʻa e ʻaposetolo, felāveʻi pea mo e ngaahi fekumi ʻoku totonu ke tau fakaʻehiʻehi pea mei ai. Mālō, te u kiʻi lave siʻi atu pē ki ai, ʻasi ʻia Tīmote vahe 6. ʻA e lea mamafa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻa e mahuʻinga ʻo ʻete ʻiloʻilo, mo e mahuʻinga ʻo ʻete ʻilo. ʻOku lahi e ngaahi ako hala ne fai mei he kuohili, taʻu eni mahalo ʻe 2000. ʻA hono pehē pē ʻe he kau mataotao poto ia ʻo māmani, ʻoku nau tui nautolu ia ko e tupu ʻo māmani ko e fakaʻohovale pē ia. Fakafokifā pē ʻene ʻasi, ko e fakafokifā mo e ʻasi ʻa e fetuʻu, kae ʻumaʻā e laʻā mo e māhina. Naʻe tupu le fonua pe ko e hā e tupu ia ʻa māmani. Pe ko e saienisi fē ia naʻa ne fikaʻi. Pea tau sio leva ai ki he ngaahi ako ʻoku fehālaaki, ʻoku fai ʻi he ngaahi saienisi ko ē he taimi ni. ʻOku ʻasi pē foki ʻi he Tohi Tapu. Pē ia vahe. 1 Tīmote vahe 6 veesi 9 mo e Vahe 6 veesi 9 mo e 10, te u kiʻi lau atu ia ʻoku pehē: Ka ko kinautolu ʻoku holi ke koloaʻia, ʻoku nau tō ki he ʻahiʻahi mo e tauhele, mo e ngaahi holi vale lahi mo fakamamahi, ʻa ia ʻoku lōmakiʻi ʻa e kakai ki he malaʻia mo e mate fakaʻauha. He ko e ʻofa ki he koloa, ko e tefito ia ʻo e kovi kotoa pē, ʻa ia ʻi he manumanu, feinga ki ai e niʻihi, kuo nau hē mei he tui, pea kuo nau hokokaʻi ʻaki ʻa kinautolu ʻa e ngaahi mamahi lahi. Faifekau, ko e taimi ko ē naʻa ku lau ai ko ē veesi ko ē, naʻa ku lau ai ko ē ʻa e lēsoni, ʻi he ʻaho ni pe ʻaho Mōnite, ʻohovale pē ʻoku tangutu ange tokotaha ʻi he ngāue, ʻo ne fakamatala mai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku maʻu ai e paʻanga lahi. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau atu ko ē ki ai, kapau te te kumi e tokoua maʻu ai, pea te totongi 750, ʻalu e tokoua ko ē ʻo kumi. Pea te te ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he māhina ʻe taha kuo te maʻu e 10,000 tupu. Pea u tangutu pē pea u fakakaukau, ko e akonaki hala nai eni, pe te u fai eni. Pea u pehē ange leva ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻasi pē ia he folofola ke te totongi e vahe hongofulu, pea ʻe tāpuaki kita he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoua hanga he ngaahi ako hala ko eni ʻo tataki kita ke te ʻalu kita ʻo fai ʻo hangē ka au ha pele paʻanga nai pe hā. Ka ko e ngaahi tataki hala ia ʻoku ou fie lave ki ai ʻi he efiafi ni, Faifekau. Mālie, mālie, mālie e fakakaukau. He ko hono moʻoni ko ē, ʻo e ngaahi fakakaukau fepaki ʻo e poto pea mo e folofola. ʻOku hangē ko e fakakaukau ko eni ʻoku ke lave ki ai, lava pē ke tau sio ki he tuputupu mālie. Ko hai ia he te fakakaukau fakapotopoto, tau fakaange. Ko fē meʻa faingofua ange, ke te tui ki ha tangata ʻoku tohi naʻa ne fakatupu ʻa māmani, pe ko ʻete tui ki he foʻi noa naʻe ʻohovale pē kuo hoko. Faingataʻa ē ko ʻeku ʻatamai siʻisiʻi ke u makupusi. Ke lava ʻo ʻai fakakaukau ko ia. Mālō ʻaupito e Lopasi. Malu, ko e hā leva e ngaahi fekumi ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻaposetolo ko Paula ke tau tulituli ki ai? Mālō, mālō Faifekau. ʻOku ou tui naʻe ʻosi lave foki ʻa Lopasi he konga kimuʻa. Taimi, koeʻuhi ko e poto ko ē ʻa e kakai pea ʻoku afe ngofua pē, tau pehē ʻa e kau taki he puleʻanga, ʻoku afe ngofua pē fonua. Pea ko e kau taki ko ē siasi, ʻoku afe ngofua pē kakai ki ai. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he ʻaposetolo, pea mo e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, ke u lave ange, ko e hā e akonaki ʻa e ʻaposetolo ke tau tulimui ki ai. Pea ko e taha eni e akonaki ʻa e ʻaposetolo ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai, ʻia Tīmote vahe 6 pea mo e veesi 6 ʻoku pehē, ke tau tokanga ki he ngaahi anga fakaʻotua. Ke tau tokanga ki he ngaahi anga fakaʻotua, he ko e koloa lahi ia. ʻOku ou sio ko ē ki he koloa lahi, ʻoku ou fakakaukau au ki he ongo ʻaposetolo ko ē naʻa na ʻalu atu ki he falelotu, ʻoku kolekole ai ko ē tangata. Pea ko e tali eni ʻa e ongo tangata ki he tangata kolekole. Ko e siliva pea mo e koula, ʻoku ʻikai te mamaʻo. Ka ʻi he huafa ʻo Sīsū. ʻOku ou tui, ko e faʻahinga koloa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Tau tokanga ki he ngaahi anga fakaʻotua, he ko e koloa lahi ia. Pea hanga leva ʻe he ʻaposetolo ʻo silaʻi mai he veesi 67 pea ne pehē, he naʻe ʻikai te tau haʻu ki māmani mo ha meʻa. Pea kuo pau pē, he ʻikai te tau faʻa ʻave ha meʻa mei māmani. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo ha meʻa ki māmani, pea kuo pau pē he ʻikai ke tau faʻa ʻave ha meʻa ki māmani. Fakaʻosi, ʻia Tīmote vahe 6 veesi 11, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fiemaʻu ʻe Tīmote ke tau tulimui ki ai. ʻUluaki naʻa ne talaange, ka ko e tangata ʻa e ʻOtua, puna mei he ngaahi meʻa ko eni. ʻĒmeni. Pea ke tuli ki he māʻoniʻoni, tuli ki he anga fakaʻotua, tuli ki he tui, tuli ki he ʻofa, pea ke tuli ki he faʻa kātaki, pea ke tuli ki he angavaivai. Ko e fakaʻamu eni ʻa e ʻaposetolo, pea ko e meʻa eni ʻoku fakaʻaiʻai mai he ʻaposetolo kia Tīmote pea mo e kāingalotu. Kāingalotu, tau tokanga ki he ngaahi meʻa fakaʻotua, he ko e koloa lahi ia. Pea tau tuli ki he māʻoniʻoni, pea mo e anga fakaʻotua, mo e tui, mo e ʻofa, mo e faʻa kātaki, pea pehē foki ki he angavaivai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Maluhe ʻa e fakakaukau, fakamālō kia Lopasi hono tākiekina kitautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito he fakakaukau ko eni, ki he faʻahinga poto, pe ko e ʻilo, ʻoku fiemaʻu ke tau tulituli ki ai. He ko eni, kuo ʻosi tala mai ia, ʻoku totonu ke tau ʻosi hanga ʻo mahuʻingaʻia, kuo ʻosi ʻiate kitautolu e moʻui ia. Pea ʻe fakahā e moʻui ko ia, naʻa ke ngata he veesi 11, ʻoku ou loto ke hoko he veesi 12 Malu pē. ʻIo. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, puke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia kuo ui foki koe ki ai, pea kuo ke fakahā ʻa e fakamoʻoni lelei ʻi he ʻao ʻo e fakamoʻoni tokolahi. ʻĒmeni. So, ko e taimi ko ē ʻoku malava ai ke fakaʻotua, sio ki he fefelālāveʻi ko ē ʻa e ngaahi ʻaho. Taimi ko ē ʻoku lava ai ke matamatalelei ʻa e māʻoniʻoni, heʻene manavahē ki he ʻOtua, ʻe fisi ki tuʻa ʻa ʻene puke ke maʻu e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻaki ʻa ʻene tui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho Pulelulu ē. ʻAho Pulelulu eni ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu ʻoku pehē. Ko e vale mo e poto pe fakapotopoto. Foolishness and wisdom. Ko e vale, poto, pe ko e fakapotopoto. Ko e Lea Fakatātā vahe ʻuluaki, ʻi sio pē ki ai, sio vave ki ai Lopasi. Lea Fakatātā vahe ʻuluaki. ʻI veteki mai ange ʻa e tohi ʻa Lea Fakatātā ʻuluaki. Felāveʻi pea mo e ako totonu ʻa e Kalisitiane. Vale, poto, fakapotopoto. ʻOmai pē ha kiʻi fakakaukau mei ai ke kamata mei ai ʻetau talanoa he ʻaho ko ia. Ok, mālō ʻaupito. Ko e poto fakapotopoto, mo e ʻikai ke poto fakapotopoto. Ē, ko e meʻa kehekehe ia ʻe ua. Ko e poto fakapotopoto, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e poto mo e mahino. Kapau te te maʻu pē kita e poto, ka ʻikai ke maʻu ʻa e mahino, ʻoku ʻikai ke u tui te te maʻu e fakapotopoto. Ke te mahinoʻi ʻa e loloto ʻo e ʻuhinga ʻo e ako ko ia, pe ko ha faʻahinga meʻa. ʻOku te maʻu ʻa e akonaki ʻi he loto houngaʻia, ʻo ʻikai haʻu e akonaki ia ʻoku ʻikai ke te loto lelei kita ia, ʻoku ʻikai ke te lava kita tali, ko e loto ʻoku ʻikai ke fakapotopoto ia. Hili ia pea fakahoko ʻa e ngaahi meʻa fakapotopoto ko ia ʻi ha founga ʻoku fea ki he taha kotoa pē. Pea ke te foaki ʻa e mahino mo e poto ko ia ki he taha ʻoku ʻikai ke fakapotopoto. ʻOku akonaki heni e lēsoni ke te maʻu ʻa e poto fakapotopoto ʻi heʻete fetuʻutaki mo e kau talavou, ke te mahinoʻi ʻa e ngaahi founga ke te lava ai ʻo aʻu atu ki he kau talavou. Ka ko e tau potu taha, ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Ka ko e vale, ʻoku ʻikai tokanga ia ki he ngaahi akonaki. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Ka ko e vale, ʻoku ʻikai tokanga ia ki he ngaahi akonaki. Mālie, mālō ʻaupito ʻe Lopasi hono ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē, taimi ko ē naʻa ku ʻosi ai mei he ako fakafaifekau, ke foki ki Tonga ʻo ngāue ai. ʻOsi fakakaukau au ia, I can take anything, whatever. Ha pē ha faʻahinga meʻa te fetaulaki mo ia, te u lava pē au. Ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ia. ʻOku ou manatuʻi e haʻu e kiʻi tangataʻeiki faifekau ko e faiako, he taimi ko ē ko Tolohesi, ʻo ma feʻiloaki. Ko ʻene feʻiloaki ʻo mau pē talamai. Ko ʻene lea ē. Sami, foki Tonga, ako ʻuluhina, maʻu ai poto. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻOsi nofo ʻa e fakakaukau kuo ʻosi akoʻi ai loki ako e poto. Talamai he poto ia. Foki Tonga, ako ʻuluhina. He ke ako ʻulupoko, ako ʻuluhina, maʻu ai poto. Tā ko eni ʻoku ʻomai folofola, ē? ʻA e faifekau ko e fakakaukau, pe te te maʻu ha mataʻitohi, pe ko ha tipiloma ʻo aʻu ki fē, ka ʻikai ke te maʻu ʻe kita ʻofa fakaʻotua, fakapotopoto, ko e vale. Haleluia. Haleluia. ʻE Malu, talanoa mai. ʻOku mahuʻinga nai ʻa e poto ʻi he ʻikai ke kau ai ʻOtua? Mālō, faifekau. Ko e kimuʻa ko ē ke u tali hoʻo fehuʻi, ʻoku ou mālieʻia hoʻo talanoa ko ē ki he ʻalu ʻo ʻuluhina, ka te toki fakapoto, ke te maʻu e poto. Maʻu e poto. Naʻe ʻi ai e lea ʻa e tangata naʻa ku fanongo ai. Pea ko e lea ʻa e tangata naʻa ne pehē, ʻoku monūʻia ha kiʻi fāmili ʻoku fakamatuʻotuʻa. Fakakaukau mālie. Ko e ʻuhinga, He ʻe monūʻia ai e toenga e fāmili. ʻOku monūʻia ha kiʻi fāmili ʻe fakamatuʻotuʻa, he monūʻia e kaungāʻapi. ʻE monūʻia ha fāmili ʻoku fakamatuʻotuʻa. Ha kiʻi fāmili ʻoku fakamatuʻotuʻa, he monūʻia e siasi. ʻĒmeni. ʻE monūʻia ha kiʻi fāmili ʻoku fakamatuʻotuʻa, he ʻe monūʻia ai e fonua. ʻE faifekau, ʻikai pē foki ke toe loi e fakakaukau ko ia. ʻE tala mai he tau anga fakatamasiʻi, he tau kei siʻi, tau anga fakatamasiʻi. Ka ko e tau ʻalu ko ē ke motuʻa, ʻoku tau anga fakamotuʻa. ʻA ia ko e faʻahinga fakamatuʻotuʻa eni, pea ko e pole ia kia kitautolu. Pe ʻoku ke kei tīkoni pē ki fāmili ʻoku kei talavou, ka ʻoku ke fakamatuʻotuʻa, ko e monūʻia ia ki ho fāmili, pea mo e kaungāʻapi, mo e siasi, mo e fonua. Kau hoko atu muʻa ki he tali e fehuʻi fakakaukau ʻo e faifekau ʻomai, ko e fehuʻi ʻoku pehē. Kiʻi lave mai ange pe ʻoku mahuʻinga nai ʻa e poto, ʻi he ʻikai ke kau ai ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi tali nounou pē, mo e tali vave pē te u ʻoatu, te u pehē ʻoku ʻikai. Ē? He kapau ko ha taha poto, pea ko e anga eni ia e fakakaukau ʻa e kau poto. Fakakaukau nautolu ia, ʻoku nau ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani. Nau fakakaukau pē nautolu ʻoku nau ʻilo e tali ki he meʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa ia ʻoku palopalema ai ʻa e community, he ʻoku fakakaukau pē kau poto ia ko nautolu pē ʻoku nau ʻilo e meʻa kotoa pē. ʻE haʻu ki he siasi, ko e meʻa tatau pē. ʻE tau nofo ko ē ʻi ʻapi, kapau ʻoku ou fakakaukau au ia ʻoku ou poto taha au. Pea heʻikai pē ke mau fetaulaki mo e fāmili, he ʻoku ou poto taha pē au. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko ē he lēsoni pea mo e talanoa ko eni ʻoku ʻomai. Kuo ʻosi mahino pē tali ia. ʻOku ʻomai ko ē he tohi ko ē ʻa Palōvepi vahe 1 veesi 7. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻE kāingalotu. Ko e poto ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ko e poto fakalangi, pea mo e poto fakaʻitāniti. Kapau he ʻikai te ke ʻuluaki manavahē koe ke ke ʻilo e ʻOtua, he ʻikai ke lau koe ia ko e poto. Kuo pau pē ke ke tali pea ke fakamuʻomuʻa e ʻOtua, pea te tau ui leva e tokotaha ko ia ko e poto ia. He ko e poto, ʻoku ne ʻilo ʻa e lelei, pea mo e kovi. Ko e poto, ʻoku afe mei he kovi. Mālō faifekau. Mālō, mālō, mo mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. Naʻe mau haʻu ko ē ki Nuʻusila ni, haʻu ʻeku tamai mei ʻAositelēlia, haʻu ko ē ki Nuʻusila ni. Pea ui e, ʻoku ou manatuʻi pē mahalo ko e ʻeletā ko Leo Naitasima. Ui Misipa ʻo fakaʻekeʻeke. Pea ko e tali ʻeku tangataʻeiki na, ʻoku ou kei puke he taimi ni ʻene tali. Pea ko e fakamuimui ko e fakaʻekeʻeke pea ʻeke ange ʻe Leo Naitasi ki heʻeku tangataʻeiki. Penisimani, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, ʻoku ke sio ki ha liliu ʻi hoʻo moʻui? Ko e meʻa naʻa ku mālie he tali ʻeku tamai, talaange ʻeku tangataʻeiki kia Leo Naitasi. ʻEletā, ko e ʻalu ko ē ʻeku motuʻa ange, ko ʻeku fakapotopoto. ʻĒmeni. Ka neʻineʻi ke akonakiʻi kitautolu, ko e poto fakaʻotua, talanoa ki ai ʻa Malu, ko e fakamatuʻotuʻa. ʻOku ʻikai ke lau taʻu ia. ʻA ia ko e poto, ʻoku ʻikai ke talanoa ia ki he mataʻitohi. ʻOku talanoa ia ki he tōʻonga moʻui. ʻĒmeni. ʻOku talanoa ia ki he feohi. Pea ko ʻene hiliō, fakaʻuta ange. Tau sio pē ki he kakai ko eni ʻoku toketā, ʻoku toe hiliō ai ʻa e ʻOtua. Ko e fungani moʻoni ia ʻo e teunga ko ē ʻo e tokotaha poto. Ko e ʻikai foki ke kovi e poto ia. Ko ia. Ko ʻene kovi pē ʻaʻana ia he taimi ko ē ʻoku te fakaʻikaiʻi ai kita ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne foaki mai e meʻa kotoa ko ē ki hotau māmani. Ko e meʻa ʻoku mālie ia he ako lēsoni ko ē ʻaho ko eni. Ko e hā hoʻo tānaki? ʻIkai, ko ia pē. ʻAho fakaʻosi. Ko e ʻaho fakaʻosi eni, ko e tau aʻu mai eni ki he ʻaho Tuʻapulelulu. Ko e tali ʻa e ʻOtua kia Siope. Tau sio ki he tohi ko ē ʻa Siope 38. Siope 38, ki he fakakaukau ko ia. He ʻoku ʻomai e fakakaukau mālie ʻaupito, ʻaupito, ke tau kiʻi vahevahe pē ai he houa ni. Ke tau vahevahe kātoa pē. Tau kamata pē mei ʻAlovasi, ke tau vakai ki he 38 ko ē ʻo Siope, ka tau toki hokohoko mai pē, ʻo toki fakamāʻopoʻopo mai ʻe Malu mei he tafaʻaki. ʻAlovasi? ʻO ia. ʻI he tohi ko ia ʻa Siope 38, ʻoku ʻasi he tohi ko eni, ʻoku fakamahinoʻi mai ʻe he ʻOtua, ko ia ʻa e fakatupu, pea ko ia pē te ne matuʻuaki. Ko ia te ne foaki, pea ko ia pē te ne toʻo. Pea naʻe fakamahinoʻi ʻe he ʻOtua kia Sēkope, naʻe ngāue ʻa ʻeku tamai, pea ʻoku ou ngāue pē, ʻa ia ko e father and son. Naʻa na ngāue fakataha ʻi hono faʻu ʻa e natula ʻo faʻu ai pea mo Siope. Ka ki he fakakaukau ko ē ʻa Siope, naʻa ne fakafehuʻia pe ko e hā ʻuhinga ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni ki ai. Hoko atu Faifekau. Mālie ʻaupito ʻa hono fokotuʻu e fakakaukau. He kapau te tau sio ki he 38 ko ē tohi ko ē ʻa Siope, ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ʻoku fekau ʻe he ʻOtua kia Siope ke ne tali ʻa ʻene fehuʻi. Naʻe ʻi ai e tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui ʻa Siope kimuʻa. He tālafili foki ʻa Siope ia. Ko e aʻu mai eni ki he tuʻunga he taimi ni, kuo toe foki ʻa Siope ki he Siope ʻuluaki. Pea ko e Siope ko ē tō ko ē ki lalo. Toe foki, pea fekau ʻe he ʻOtua, Siope, tali e fehuʻi. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē ke tau fakakaukau ki ai he taimi ni, naʻe anga fēfē hoʻo toe foki ki he tuʻunga ko ena? Mālie pē fakakaukau ē, ʻomai fakakaukau ko eni. Ko e tali ia, hangē ko e lau ko e meʻa, ko Sīsū pē. ʻĒmeni. Ko e ʻOtua pē. Ko e konga hono ua ko ē ʻo e fakakaukau ko ē Siope 38, ʻoku ne toe ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku fakahā ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi ngāue lahi kia Siope. ʻE kau fanongo, ako lēsoni. Kiʻi vakai ange pē ki ho ʻātakai, sio ange pē ki ho fāmili. Kuo ke sio mata nai ki ai, ki he ngāue lahi ʻa e ʻOtua kuo fakahoko maʻau. Fēfē fuʻu taimi faingataʻa ʻoku tau faingataʻaʻia he taimi ni. Kapau te u talanoa pē au kau mo e fāmili, ʻikai ke lava ke fufū ʻa e ngāue lahi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa hoku fāmili ʻi he taimi. ʻE toki fakamāopoopo atu ʻetau lēsoni, ka ʻoku ou loto ke ʻoange faingamālie ko eni, ʻi he toenga ʻetau miniti ki he ʻeletā. Talanoa mai ange ki he kauhala kehekehe ʻa e ʻilo ʻa e tangata, mei he malaʻe ʻo e saienisi, pea mo e fakamatala ʻa e folofola ki he saienisi. Pea ko e hā ʻa kitaua Kalisitiane ʻoku totonu ke ta tui ki ai. Sai, mālō Faifekau. Ko e fehuʻi ko ē kuo ʻomai ke u kiʻi fakamatala ange ki he kehekehe ʻa e fakamatala ʻa e folofola, pea mo e fetōkehekeheʻaki ʻa e folofola, pea mo e saienisi. Ko e saienisi ʻeku anga ko ē ʻeku fakakaukau, ko e foʻi lea fakamuli pē foki mo ia ʻe taha. Ka naʻa ku loto pē ke fai pē mo hono kiʻi fekumi pe ko e hā koā e ʻuhinga e saienisi. ʻA ia ko e kiʻi fakatotolo ko ē naʻa ku fai naʻa ku ʻilo, ko e saienisi, hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai ko e objective. Pea ko e objective, ko ha foʻi sisitemi pe ko ha ngāue, pe ko ha fakatotolo, ʻoku fou atu ʻi ha fuʻu taimi lōloa pea toki fakamoʻoni ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. Hangē ko eni, kapau te nau fakatotolo ʻa e saienisi ke fai ha faʻahinga, ki ha faʻahinga taumuʻa. Kuo pau pē ke nau ʻuluaki hanga ʻo sivi, pau ke nau hanga ʻo tesiʻi, pau ke nau hanga ʻo tātānaki ha ngaahi fakamatala, pau ke nau hanga ʻo fikaʻi, kuo pau ke ʻi ai ʻa e founga ngāue, ʻa e founga ke fai ʻaki hono sivi e meʻa ko ia, pe ko e formula ʻo e meʻa ko ia. Kuo pau ke fou kātoa ʻa e kau saienisi ia he ʻū meʻa kātoa ko eni, pea nau hanga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke nau hanga ʻo tala mai ko e moʻoni ē. Kuo pau ke nau siviʻi, pea nau hanga ʻo tesi, pea nau toki aʻu ki ha tuʻunga, pea nau hanga ʻo tala mai sai, ko e moʻoni eni ʻo e meʻa ko ē. ʻA ia ko e saienisi ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku na tō kehekehe ai pea mo e folofola, ʻoku ʻikai ke tali he saienisi e folofola. Koeʻuhi ko ʻetau kiʻi veesi ko eni ʻoku ʻomai ko ē heʻetau lēsoni, ʻoku tala mai Sēnesi vahe 1, veesi 1 ʻoku tala mai, ʻi he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e langi pea mo māmani. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke na kauhala taha ai. Ka koeʻuhi ko ʻene tuʻu pehē, ko e fehuʻi ko ē naʻe ʻomai ʻe he faifekau, ko e hā leva ʻetau fakakaukau? Ko e hā ʻetau fakakaukau ʻatautolu? ʻE kau fanongo mo e kau ako lēsoni, kiate au fakafoʻituitui pē mo e anga ʻeku fakakaukau. Neongo ʻoku feinga e saienisi ke fakapapauʻi pea mo fou he hala lōloa, ke fakapapauʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau tui ki ai, ka ko e, ʻe maʻu hono moʻoni, ʻe ngata pē ia ʻi māmani. Ka neongo ʻa e hangē ʻoku tau sio ki he folofola ʻoku tala mai, naʻe folofola pē ʻa e ʻOtua ia pea hoko. Ka ko e, hangē ʻoku tau sio, ʻoku tau fou he hala lōloa, ʻoku tau fou he taimi ni he mamahi, he tau ako ko e folofola, ʻoku tau fou he taimi ni, pea tau loto siʻi. Ka ko ʻeku fakakaukau ko ē ʻaʻaku, te u fili pē ke u ako pē he folofola, heʻikai te u ako he saienisi, he ʻoku ngata pē saienisi ʻi māmani. Te u fili ke u ako he folofola, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ʻa e folofola, ʻe ʻi ai e taimi te tau aʻu ai ʻi he ʻitāniti. Ko e saienisi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko ia ʻoku fakalotolahi pē ia, ka ʻoku ou loto pē ke tuku e faifekau ke ne toki fakamāopoopo mai, ʻoku ou fili, pea ʻoku ou fakaʻamu pē kāingalotu ke tau fili fakataha, ke hoko atu pē ʻetau ako he folofola. Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi he folofola, pe ko e Tohi Tapu. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻe Malu. Kiate au he fakakaukau ko ē he tānaki ko ē ʻoku mo fai ko ē he ʻaho ko eni. Ko hotau faikehekehe eni. Ko e faikehekehe eni e poto ko ē ʻo e tokotaha ko ē ʻoku makatuʻunga he folofola, mo e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke makatuʻunga he folofola. Ko e tokotaha ko ē makatuʻunga he folofola, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e tui. Ke tau tali ʻaki e fakakaukau ko ia. ʻI he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e langi mo māmani. How can we prove that? By faith. Amen. Te ke lava foʻi experiment fakasaienisi ia ke ne hanga fakamoʻoniʻi ia. Ka ʻe lava foʻi experiment fakasaienisi ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa ko eni e theory ko ē ʻa Palato ko ē ko e tabula rasa. ʻA e Big Bang theory. ʻE lava fēfē? Ko hai naʻe ʻi muʻa he Big Bang theory? Fakafetaʻi au he ko ʻeku tui ʻoku ne ʻave au ke u ʻiloʻi naʻe ʻi muʻa ʻa Sihova ia ai. Mei he kamataʻanga hotau māmani. Pea ʻoku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito fakamuimanoa hotau talanoa. Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai tautolu he lēsoni e uike ni. Ke tau tali ʻaki ia e tui. He ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga pē fononga e māmani ko eni. Amen. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ki he puleʻanga ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki. Ka ko e lēsoni, ko e puleʻanga ko ia, ʻoku ʻi ai hoʻo totonu, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa Lopasi, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa Malu, ʻoku ʻi ai e totonu hotau ngaahi fāmili, ke tau maʻu. ʻAki pē ʻa ʻetau tali ʻa Sīsū ʻi heʻetau tui. Ka tau hanga ʻe fai tāpuekina kitautolu, pea mo e lēsoni fakaʻofoʻofa, kuo fai hono vahevahe ko ē ʻi he uike ni. Kole ke leta, ka mo muʻa, fai haʻatau lotu, ʻi fakaʻosi ʻaki ʻetau ako lēsoni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi he houa ko eni. He naʻa mau ui kiate koe he kamataʻanga e kiʻi houa ngāue ko eni. Mau ʻilo fakapapau naʻa ke kau mo kimautolu. Ko ʻemau lotu pē ia Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ke tufa ha tāpuaki ke mau fonu ai. ʻIkai ke fakangalo ʻemau lotu ʻa kinautolu ʻoku mamata mai pe meʻa mai mei he ope. Fai tāpuekina kinautolu mo siʻonau ngaahi fāmili. ʻE tuku ke hoko ʻemau feakoʻaki ko e tafenga tāpuaki kiate kimautolu. Fai mai ʻemau tāpuaki mei langi na, mau kole ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau lēsoni faka-Sāpate. Talamonū atu ki he hokohoko atu ʻetau ngaahi ako. Fakaafe atu kiate kimoutolu taimi tatau e uike kahaʻu, pea mo Toketā Sunia Fukofuka, te ne tataki atu e lēsoni e uike kahaʻu. Hono fakakātoa, tauange mo e ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi kimoutolu mei he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Meia Malumaka, Lopasi, Lātū, pea mo au, mau ʻofa lahi atu, mou maʻu ha uike lelei. Mālō ʻaupito.